Suksma Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami jeg alih tiang, hubungi www.topok.com.sugih.ngalihgaé. Di ngalihé gratis, Ida Dané sing perlu mayah, santai. Di mulihné biasa ya bayar lah. Tiang pragina polos, nyangatang sing né kéto-kéto. Ada ya tunas. Sing ya daga ya adihang ibuné. Biasa mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak dué tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih di. Nunas tepuk tangan sareng sami. Oh, kan pati makejang demen sugih masyarakat ini. Napi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan? Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat ngidang iraga ngrereh rejeki, sampun polih rejeki anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widhi, Déwa Yadnya, Manusa Yadnya, Buta Yadnya, Resi Yadnya. Manusa Yadnyané élingang ngalih drama. Napi ja ada karya nyak ngotonin, lubulanin, ngabén, proras, ngantén, ket kemelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawinan titiang ngaturang ring Ida Dané sareng sami, mangkin jamané sampun penyakit nyangsan liu kéweh ngitungang. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ja gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati, ja gagal nyebrang dadong tiang. Umahé mula kangin, warung mula kauh, jalan raya besar. Dong meli kopi, nah dadong gar meli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu kaju kopuak. Konen liwat gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngrereh karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak sehat, ajak makejang makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, Ida Dané jak ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, drama ja kedékang raga. Nah, kedék malih pok lu. Ah, kemara seken. Sing ngirit Ida Dané. Nyaka banyol ja kedékang raga karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ko Bangli apa? Ko Bangli ODGJ dan ini. Makejang iraga nak bebuduh, ulian HP iraga lung, ulian HP iraga buduh. Tiang ngelah timpal, ija né lir, bo OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah ngaku bo majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu, Sasat. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetep makenyem majak. Adah. Sing. Kenyem ci, Lir. Wih. Inggih. Darma wacana ci dini. Ah, adi darma wacana? Men to to. Menghibur Ida Dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa Ida Dané ini nonton drama gong. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Terus surin ci tepuk tangan? Pang nyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Wah. Ah, inggih, suksma Jero Bendésa. Mara nengok Jero Bendésa. Men saja liuan kén bendésa tutur ci. Aja cang éran bana kén ci. Adi éran? Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abesik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, kerék, kudis to bu penyakit lacur to. Bo cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, jag meli salep kan bo sing ngidang lacur to. Poi. Méh. Pantes bulénan ke ketih, sangkal goban ciné bo 3, 2, 1. Apa to? Telu tuan. Poi. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. To penyakit sugih to. Sugih. Cang ngundén ci, Lir. Éngkén? Sakondén sugih ci da stroke nah. Adi kéto? Bangka bisa ci. Ci kan stroke né. Hah? Kan ba sugih. Ah, adi cang ngundén ci mati. Aja jakti nyaman titiang sugih niki ring Bangli. Umah gén matingkat telu. Beneh. Sida rumah tabuan. Ais. Téné kali sasuan. Bin. Tén mah céléng to boya pules. Béh campah ci. Aja né. Da ngawag. Kéngkén? Cang sing ja ben ngorang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén malinggih dini? Nyén malinggih? Sang Hyang Licin malinggih. Sang Hyang Licin? So, cang dadi sadeg sing kayun Betara malinggih. Adi kéto? Dija magisangan. Maserat-serot. Yén ada ujan. Oh. Satus pindo kenané. Mbok tawang ci. Satus pindo. Satus pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Poi. Né ba ciri-ciri nyak mripit né. Adi kéto? Kutu sing bang ci idup. Sing ja kéto. Men? Pedalem cang kutuné. Kéngkén né? Sing ja cang pripit. Men to? Majemuh kutu ija né, mengkeb. Pangkal sampo cang irit. Masana sasét. Oh. Ah, kecrit ah, sasét bisa minggu anggon cang. Kuala sabun cang liu ngonyang. Adi kéto? Mua cang misi dini bin moné to. Oh, jani umpama yén penyakit hobi apa to? Bah, kencing manis to. Adi kencing manis? Kasal ada nak kencing manis penyakit hobi to. Éngkén to? Hobi ini mengencingi yang manis-manis terus. Mih. Bahasa penyakit hobi to kencing manis to. Oh, yén penyakit setia apa to? Ada. To madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini. Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia to. Modélné kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Nyak ben dini ditu kan berbahaya to. Makanya penyakit sepilai sedan. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang matakon kén ci yén kéné. Bangkiang cang sing bani cang. Adi sing bani jemak bangkiang sing dadi cang. Joang lima. Magenep-genep orang cang menjep. Saya ngai konsentrasi cang buyar. Sing, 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 sing. Tenang kan ci. Oyong do pok. Wih. Cang nak aba penyakit lacur né. Né. Ida dané ya sibak nawang cang sing meni megi. Nah, nah, nah. Jaga jarak, Bu. Né dasa ngenén bungkung né. Muh. Né madan batu akik pican Betara Rajapati lawan cin. Oh, pican Rajapati to. Manik Banyu. Manik Banyu. Manik kén Manik Banyu. Né boné nyalang né. Né, né. Anggon ngubuh kucit. Éngkén to? Nyén ida dané makejang ngubuh kucit. Oh. Né tunas wangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng bedu. Wah. Bas keras bobok ci. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayo. Oh, jani cang matakon. Makejang ida dané protés mara di belakang. Adi ya. Sing dadi ganti sapudé, Bok. Oh, saja imang main ngigel ke ganti ya saput. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang ten ja lacur jumatian, tiang samas ngelah saput. Boy. Buya samas anggo né, doni bréngbéng anggo. Mané samas to makejang jelékan ini paling lungo. Apin orang ci ja 500 to benyalatig. Nah, tapi jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirata. Adi baanga bubur pirata? Adi baanga kéto, kéngkén to? Makanya sing idang uliang bin iya mai. Bo pirata. Bedunggul dalam puri kena uliang. Oh, sangkal oké. Baanga budel kéweh-kéweh ngartiang né kéto. Oh, cang bukan tilah ngurus angga kéto. Nah, sing éngkén, liu san ci nawang penyakit cek cara dokter ci. Bah, adi maksud ci né artian cang matakon kén ci, kén duakan dokter kén bingkil? Jelas dokter. Sing. Penghasilan dokter sekali melitang rok, pelit, kaplet. Éngkén to? 100. Wih. Yén cai orang ci bingkil dua. Yén cara cang duakan bingkil. Adi bisa dua. Ampura Ratu Ida dané titiang maka sareng sami, menawi tu wénten dokter, ampura, niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Mukak bingkil. Benar. Ada nama pasal sepeda mati. Ngidang cang idupan. Ci dokter. Benar. Abang jelema mati, ngidang cing idupan. Amah dokter i. Hei, ci jelema lengah. Éngkén? Adi anak mati pasang ke dokter. Menija apa? Iya, kene mati tu kok sétra apa? Tedunang banjar. Hah? Nyang nyang onyang enyong anying inying anying anyong. Brrrr. Mémé tiang mati. Séwang ibu kompor. Sor nah saja kit. Oh. Takon masyarakat nyén mati pok. Bingkil i Dolir mati. Wih. Aja né. Saja ci. Ci pragat mulih kan ke umah kaja nak kéngkénan né. Hah? Men ci mulih ngumah kaja né. Cang mulih jumah kaja. Oh, adi kaja kaja. Iya. Umah cai Bintang Danu kaja sing ada e makejang a, jelema lengah ajak ngomong. Modelnya kéngkén to? Kaja, kaja, kaja. Oh, yén baju? Baja. Méja? Méja. Keméja? Keméja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengah. Jumah kaja tu sing ada e makejang a. Oh, kaja, kaja, kija, kija, keméja, keméja, méja, méja, baju takonang sepatu. Cai né lengah. Icang anak uli jumah kaja, anak munyin jumah kaja tu nama lo kéné dapat sangat tangan dia pen melisutan bungut ami hati-hati cang anak salju bah. Cek cara mercon bungut ci. Adi mercon. Cek kerepatan kéto. Ih, nak mulih jumah kaja né di Bintang Danu di Batur nak mulih kéta munyi nané. Ih, dah beli hang icangé. Sing, sing, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja? Keadaan jumah kaja di Bintang Danu. Oh. Di Songan. Oh. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangé 99. Oh. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Wah ngomong aja gila. Oh, men sing maksud cai, sia-sia, kan oh, sia-sia. Oh. 99 sia-sia, raga jumah kaja sia-sia. Sing maksud cangé hasil pertaniané gitu. Aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman né ngaran nawang né. Kéngkén, kéngkén? Hasil pertanian jumah kaja cara di Bintang Danu né. Oh, apa? Wih, bawang ada, sun ada, tabia Maradona. Wih. Tek basang. Eh, tawang ci. Éngkén? Keras dah bagus né. Alah ngangakang nas kuluk bet ci né. Sorry tu. Bah, sorry tu. Mara uling tuni ci macai-cai terus. Nah, jani jeg caiang bocah sing kéngkén. Udah bagus cang bang sutang baru. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, saya. Aduh, udah bagus melinggih dumun iki, aduh. Malih jebos aduh di Ardha Candra, di kalangan terbuka. Oh. I Ratu kar cai-cai. Itu angsotan ci. Itu ada tas kresek barak. Nyanan ada cicing san. Oh, apa ada cicing? Betul, misi tulisan tas kresek udah bagus. Kuluknya nyamping gini. Hah? Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai gin kuluknya. Oh, tuh maksud cang. Adi ada tabia pemain sepak bola, Adi. Maksud sini? Men, tabia Maradona tuh. Maradona sepak bola kadang dulu Argentina. Mendek engken. Maradona, artinya Maradona kan ada buah. Aduh. Oh, sing ada buah, oh. Maradona, konan ada buah cara kajané nak mula cepet Maradona. Wéh. Ih, belog gatiné ngomong aja sama kajané Maradona konan ada buah. Oh, nah, cang ngerti, Kang. Kul ada jair ada tipat di kaka kara juang apa di alimana di lakun kuranan pelebang timpal, wah. Iya. Banyak, Panji. Men, to kéngkén to, ané hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jani dada ngarah dadi ngaba pendelokan, ngaba bias, ngaba truk. Adi kéto? Bi sing dadi anga. Adi kéto sing dadi anga? Biopark warisan wisata dunia ngarah dadi ngaba kemu. Oh. Nyanan turisané sing ada Bali kemu iraga pariwisata Bali ini bisa hancur. Sing bungut si swata, aduh, si swata, aduh. Aduh. Adi cang beli yang ngomong pariwisata, kata apa? Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swata, bungut ini. Nah, mula kéto cara kacang, aduh. Nah, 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 Kang Wang, icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, nggak ngerti aja ngomong kaja nih. Dari tadi yang dikaja aja ngerti nih. Aja mau pelisuran bungut icang nih. Atau mau truk-truk ini. Ada truk apa, galian C. Oh. Di Culali tu ngarah nyaman dah bakema. Nah, lu Culali tu apa tu maksudnya? Culalida, Culalita? Uli Batur, oh, tun, tembus di Tabu, Bukit Mentik, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yén ada truk nyaman dah kema. Adi dah kema. Wih, karadang, Pak, karadang. Karadang tu mundur, artinya mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong jaki, Bu. Nak mula. Nyamannya di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali nyama Hindu nih, nyawang dah karadang mundur. Karadang, karadang, artiné mundur. Bawang ada, Suna ada, Tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya.